Thank you. Hyang Ginelaring Sarining Sastra Mantra. Lamakane tan kening sosok Subadra tengah kemiji. Rikalane ulun angucap-ngucap ring mriki sang hamba dengan. Ya, berakannya kayu. Memang itu berada sira dalem sida pari. Dalem sida pari. Makanya Lila suda parasite wardaya. Yo, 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 yo. Dewa Suwarga. Déwa Ratu. Dadi marasa lega kenehé déwék buka jani. Cén-cén sané ngranayang. Wih, ramé gati ban cingaké. Rikalaning kawéntenan ulang tahun LPD duéné ané ka-34. Wih, Déwa Ratu Agung jeg meriah sing madayanan lakar kéné dadiné. Tepuk tangan dumun. Ulang tahun LPD sané ka-34. Meriah. Yén suba kéné lantas kawéntenan jagaté pamekas ring jagat béda, béda. Nyén tuara demen, nyén tuara lirang, nyén tuara girang. Krana bapak pemimpin cucu tamati. Jero manusa adaté sané bersatu sareng LPD, buin becik sareng Santa Graha, ngranang maju gumi Beda buka jani. Jalan ajak makejang, ngrasayang demen nih. Tur maning dukung pang lebih maju buin. Kéngkén ya ban. Pang buin ada perada budaya buka jani. Ada né perada budaya buka jani, dini malantas masing-masing banjar adat sané madué kesenian. Apa té ya? Jani suba gaénangé tongos lakar melestarikan, membangkitkan seni budaya ané ada dini di jagat Beda. Setuju kénten? Nggih, tepuk tangan dumun lamun setuju. Pang lebih maju buin indik seni budaya ané ada di Bali, di Beda pamekas. Tualu liang nak mula mesti sebet sing ada. Sing dadi liang né kan nyemak sebet ada belakang. Liang déwéké ramia-ramia buka jani. Sebet di déwék ngelah ati ajak maramé-ramé. Ih, Déwa Ratu jelema mula wales. Yan sing ya geloné sing bangun. Maciri, Bu. Tut. Tut. Ah. Kainan tongos dini ci wantil ngoyong. Ih. Mula jani galah, Kim. Maan ngaturang ayah dini di wantil ni. Di wantil apa panggung darbuka? Ah, nah, bangsat ni. Ni madan panggung darbuka. Oh, ni tahu, ni baru madan wantil lah. Oké, tahu. Wah, boleh. Bang Haji. Nah, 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 nah. Wong sembahyang ulun. Kéngkén Prajapati. Nyak luung asané. Sing masa tanah, nyak jangan. Wih. Sing masa tanah. Yang itu. Karpet tadi ni, wih. Ah. Nyak saja kita, yang ini lagu mentas. Ciriné ada karpetné apa ngranang? Apa ciriné ada karpetné? Pipis liu di LPD. Wih, Déwa Ratu. Sangkal kayang dini sing ada tanah kenyein. Kayang dini sing ada tanah. Ni buat kemajuan LPD ané ngaba. Déwa Ratu, tunduk saja, saja, umur awas beli itu. Nyak terus begini. Lu madak kemana sudah ngelantur, dong, margi nak ini. Ah, ini tujuan beli pang nyak ngelantur. Ngelantur. Manis suit ke karpet bisa kacau jangan betul ni. Wih, dia ganti kacau ni bisa beli ni. Oh, pengenal lawat dia lagu betul. Itu melawat itu. Pencet kepel sana. Weh. Gini. Lu ikut dia. Lu. Ye, peraga. Tang beli kau lah. Ya, anak itu yang mati-mati. Bepragat. Oh, ada ditu boleh ngoyong. Yén bepragat mai malu. Kemo, Cang. Muni bang kalangan kén panitia. Apa kéto? Yén sing onyon ta sing kadung bakat karpet. Oh, kéto, nah, kita nutup beli nah jadi kita. Indah anu pang telu. Bisa beli nah pang telu apa? Pilih yani jeroning iraga magama Hindu buka jani. Apa kéto? Apa ja ta karya wé? Apa ja yadnya wé? Pitra yadnya, déwa yadnya, resi yadnya, pasti misi linan pang telu. Oké. Oh. Yén mawinan linan pang telu. Apa mawinan? Irih, nomor telu, bekal iraga né. Telu bekal iraga, ayo ke jaga. Bener. Apa luwih itu? Uli malu, malu telu kan? Uli malu telu. Oh, Tri Pramana katur kembang kicen. Tri Pramana. Pang bisa latang ngapetang Tri Pramana, pang idang Tri Kayone. Tri Kayone, anggon nyuciang Tri Pramana ne. Nah, oh. Pang nyak nglantur ni madan. Tetelu ni. Ada kan bisa telu? Tri Ita Karana. Tri Ita Karana. Ni gumi bedo ngangon Tri Ita Karana. Yang ciri-ciri ni gumi bedo ngangon Tri Ita Karana. Jadi adi Ida Betara. Oh. Ring Kahyangan Puseh ada Ida Betara. Ada marupa kahyangan. Ya, ini. Betara ring Puseh. Ané kedua. Oh, ané kedua. Ada LPD anggon ané madan Utpeti Setiti. Utpeti Setiti. Ané ngidupin masyarakat di Bedo Kauyung. Perekonomian. Perekonomian lancar. Oh. LPD ngeranang. Pralina. Pralina. Ugainan setunggal membakat itu belum. Di Santa Graha. Santa Graha, ditu di Pralina. Soalnya onyang, akhir mabunga, akhir. Oh, Utpeti Setiti Pralina. Utpeti Setiti Pralina. Tangkat telu mau tanah di gumi ini. Oh. Kalau sing ada telu, hidup sing jadi. Oh, kata, anaknya telu di malam. Raga aja telu masih. Aja telu masih. Beli, cai, kita dalam bensin. Iya, ke dalam, Mas, kan? Ben aku tampil bijak, iya, iya. Ada ni raga ngayah, bukan jadi sing ada ni. Ada ni ngayah jadi ni. Ini komputer ni di dalam, mangda presiden ada, Ida Betara, kenapa? Mapan Tri Pramana niki, pang nyak madudonan gajah telu. Ida jadi bajang nabrak, dudonan pemadaman. Mapan Ida ané ngranang ajak gumi Bali ni. Ida mawinan ajak gumi. Kejukat pemadegan sira, Sri Aji Dalem Batu Lingo. Ada pisaman Ida lantas. Wénten raris pisaman Ida. Nah, pang nyak nganutin iraga ané madan Tri Kayone to. Tri Kayone. Nah, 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 pang sing raga kemo kangin kauh. Oh. Di wilayah waktu terbatas. Bang waktu 30 menit pang ragat. 30 menit sih, koné menit. Betul. Ruang jam. Wah. Tadi koné kalau nggak ada makan buka, makan besek aja. Wadah. Terus malah kena raga yang Ida Dané, mulih ya, ya. Mulih pasti, pasti mungkin itu. Pang sing kasép, nah, jalan tangkil linggih Ida Dalem. Jalan, jalan. Kéngkén mirip pikam-kam Ida di sini ada yadnya bukan. Nah, ada orang, ada orang, ada orang. Yan suba kéné lantas, siapa mijilan itu ni? Nah, beli. Nak maraga utama. Sampun majanten luwih. ngambil pada. Raris pemedalan itu, kita balik rasain. Jadi, Déwa Ratu. Wah, ulun ring Paduka Betara Hyang Bumi. Hyang Utama dengan Cicing. Mugi-mugi tan kening cakrabawa tulak gumiti. Mawantu jaga didaya. Pamulan Sang Parama Utama ring sampun ditilang bakti. Gumanti kita ning mawantu jagat rahayu. Oh, nggih. Itu tarakanku. Kena kuingking itu. Lawan kira. Tangkilin, tangkilin, Ida Dut Kingkin, Ida Pikamkam, Ida Nian Yani. Singgih, singgih, Ratu, mamitang lugra, mamitang lugra titiang, Ratu. Oh, mati tadi sebelah kamu makin garapan, menawi wénten tiang bawa canda maos, oh, sangat dulu, Ratu, adalah bawa canda, tiang sampun sayaga, sareng kalih, Ratu. Nggih, madaging sakadi atur, Raden titiang. Menawi wénten sané candang wacanayang durus, déning titiang pun jawab, wadi titiang undang ring Jun Palungguh Cokor Déwa. Sida. Ya, kita carakan Uma Bayuan. Aduh. Enak wakan lepasan Uma Bayuan. Renguaken sajane ulun kaya mangkin. Wah, metang lugra titiang pada sangat pura titiang udah dina kadi daging dari bawa jangan Ratu. Ya, Paman. Paman, bilangan, bilangan, baos kena abangan tektekan, mungkin Paman ajak aku, sayaga, sayaga. Inggih, titiang wantah sampun sayaga. Anu, ulun tepedut kaya mangkin doro anu maneh kang winarahang ring wita carakan. Wah, temen gelah monggo jati medal Paman sing, yen doyan sandang raos gelah, tapi Paman ajak aku. Nggih, Ratu, Ratu, menawi Ratu. Paman, sira Brahmana Kalingga, wus kawaliaken pastun Ida. Mangke sira kabiseka dalem Ida Karya. Nah, kéné yang Paman mirip Paman sing sakit bisa mantelah. Paman Ida Brahmana Kalingga sampun ngwaliaken kunang pamastun ira. Né jani inggih kita mangertos, aran ida menanti Ida Brahmana dalem Sida Karya. Nah, semangat. Ring jagat Bali, wus kita aman. Warah-warah ing lonté mangkin. Nah, kéné nyen Paman, ingetang, ingetang pesan, pesan gelah, buka jani, Paman. Yan ana wong anangun swarajya karya maring jagat Bali. Lamakané sida duur, sida dalem, sida karya, pinaka anyangkep kunang upacara. Yan ana wong anangun swarajya karya pancayatna luir, napi ja luir yatna, wah sida menang wong dalem sida karya pinaka panyangkeping panunggalaning yatna. Tugas maring kahyangan Pusaka. Nah, ada berapa ben pembajan? Ada mana? Pinaka pamuput edan upacara yatna. Lamakané dalem sida karya pinaka muputaken kinang yatna. Bapa buin nyen Paman, nyangga minakadi puja wali linggih Ida Betara ring pusat. Duh, minakadi gelah linggih Ida Dalem sida karya. Makanya, mangkana caraka. Aduh. Enak-enak kita mangkin lumampah. Woi, ya dalem sida karya. Ingulun mipraya angaraja dani. Nah, kéto, kéto, nyen Paman jani lanturang pamargi, nah, benar, kalau di dalam sida karya, lah, kalau lagi. Inggih, yéning kénten pikayun temu kudu, lulusang, lulusang ngelinggih, titiang jaga nglaksanayang sapatitah Palungguh Ratu. Sang Prabu. Bang sida duur sida dalem sida karya, wirid paman pujani, bang ada pangayaké. Sida tunine mangda ngaturang ayah pependetan, pamedirin yadnyane cuma nyidang jalan. Nah, coba jani, jani lakukan, jani, pangayah, pangayah. Anak-anak, jarang. Anom-anom pada istri-istri. Nah, kegiatan aturan ayah jani mau pependetan, pilih lanturang yadnyane, paman bumi Bali, bidang yadnya. Yan suba kéné lantas, yén watara demen, yadnyané nyidang majalan. Yadnyané majalan. Istri-istri pangayah ané anom-anom nyidang mapapendetan. Ya, mapapendetan, Bapak Déwa Ratu. Aduh, kéto yén nadin bumi. Apa kéné to? Kan asing-asing yadnya. Di tekalan maraga Ida Hyang. Kéné to, légang itu lantaran tamu, tamu. Girang atau ayah. Ini sekala semua girang, masa ini sekala sing girang. Ini nyiriang, sekala ini, sekala ini. Oh, iya, nyaman. Aku paraos, lingsir-lingsir, angkat jemput, sekala lawan sekala. Ini bener, titiang jani. Mangkana saja, sekadi satu ini, sekala ini, sekala ini, yang mulia. Sekala lawan sekala. Ini jani suba ciri, artinya, yadnya udah suba majalan, kepenedan suba majalan, mati bisa man ini itu dalam. Pinaka pamuput yadnya, panyangkep yadnya, yang kedua itu dalam itu karya. Kira-kira tadi pada kan, tadi tempat. Nah, suwirih kéto jalan jani, lantur baé né. Ini nangkil, nangkilin kéto dalam kéto karya. Ini ngiring kéto dalam di puri. Ini ke puri ya. Ini raja lanang nanti ni. Dalam kéto karya. Inggih, Ratu, wantah patut pisan kadi panitahan Palungguh Cokor Ratu. Ratu, wantah panyangkut ring panyuda malami sing ring Ratu, durus Ratu. Durus Ratu. Inggih, Ratu, nitihang sutra, Ratu. Inggih. Inggih, Ratu, nitihang wantah saé, Ratu. No, kan? Yeah, like yesterday. See? Yesterday also same.